Apha phambi kwam ndinosisi nobhuti abenendlu abanalela ndlu itrendayo kuFacebook kaAyabonga. And ndifuna just ukuxelela sisi wam, I tried several times to get a hold of Ayabonga, I understand, for uba ndive uba kwenzeka ntoni na, cause abantu they were interested uba since BCM TV is dealing with into ze-properties befuna ukwazi, and sifumene so story uba nasi story bacela siyoyilandi asisiyosenza. And I think one of the person was umntu ohlala kufutshane nayo uba engathi uyarojwa Ayabonga masenze isi story. So sizova apha kuni ke uba indlu kaAyabonga niyifumene njani nina, and iniphatha kanjani when you saw esa story on kwi-social media. Sisi wam, Okay. masiqala apha kuwe, ningobani ninaqala? Okay, mandibulela bhuti wam ngethuba esilifumanayo. Igama lam mna elasekhaya ndinguSandisiwe, ndingwakwaGcaza. Elasemzini wam ndinguSimanyi, nditshatele kwaNkonyeni. Umyeni wakho ke lo? Ngumyeni wam lona bhuti. Okay, hayi no akho nento obumchaza, ubhuti ngathi uyaziwa ku-social media. Ndafusisa. Hayi sisi wam, kanitsho masiqale about the social media post, nive nini nina, nive njani and yangena kanjani kuni? Bhuti wam, as uba singabantu be-social media, like singabantu bamsebenzisayo uFacebook yonke into yakwi-social media. Yeah. So siye sabona ipost kwigroup yase-Scenery Park. Ibhalile ke ibhalwa ngu-Anonymous. Okay. So uyabhala ke ubhuti phaya uba uyabhala phofu Anonymous ukuba une-problem anayo nesisithathu, then uzawudwela kwi-comments abantu. So isithathu isithathu ngabantu ke abamthengisele indlu. Yes. Okay. Which is ibiligqwetha yabangusisi oyi-agent, abantu bayi-agent abayi-2. Okay. Then ke ngoku abo bantu bathathwe bafake phaa kwi-social media. Then ke thina sabona ke safumaniseka ukuba istory noba kuthiwani le into siyayazi and ke ngoku yile into yethu le. Okay. Then ke ngoku safunda ke sabona ke abantu bebhala ke phaa, then ngenyani kubhuti wabe ethetha ke kwi-comments baphendula abantu bakwenzeke ntoni na. Indlu ke bhuti wam lena kuthethwa ngayo thina sesayibona kwi-social media last year ngo-October. Okay. Then ke sangabantu ke abafuna indlu since umyeni nami bebesando retrenchwa, then ngoku sifuna indawo yokuhlala. Yeah. So ke nyani ke wonke umuntu indawo yokuhlala kanye kurent uye ayikhangele kwi-social media. Sakhangela ke nathi sabona upostiwe indlu, sayilandelela, safumanisa uba indawo ise-Chicken Farm, safumana ke ii-numbers zomntu othengisa indlu. Okay, fine. Usisi wasixelela uba indlu ise-Chicken Farm, ucela siyoyichekisha uba ithini na ilentuza imeko yayo. Sahamba ke saza apha e-Chicken Farm sazoyichekisha indlu, sathi hayi asinangxaki, sifuna ke ngoku ukuqhubekeka sibheke phambili sizayithatha indlu. Nyani ke imake elaxesha uthetha ngorenta plus nothenga, so lena nibonileyo nibona indlu ethengiswayo. Yes, thina sifumene indlu ethengiswayo. Okay, yeah. Sayenza ke yonke ke into saya ke kusisi xela uba ioffice yakhe ise-town. So ngaba bayithengisayo ke ngoyindlu. Yes, agent. Okay, yeah. Okay, fine. Thetha ke lene agent lena sinikwa ke izinto ba xa uthenga indlu nazi izinto zosayina. But before sibhatale, andithi mos xa ugqiba uthenga ufumana i-deed of sale. Then before sibhatale sabuza ke sanikwa ke iphepha sasayina ke i-deed of sale nomnikazi wendlu. So wabe ekhona yena lo ucelileyo uba ucela i-agent imthengisele indlu. Okay. Sambuza ke ba but thina xa simjongile sibona ngumuntu oright akana problem yonke lento le willing uyenza. Yeah. Sahamba ke sayisayina ke yonke into, safumana ikopi zethu ze-goduka. Then ke ngoku sabuza ke ngomso now that sisayine yonke into ithini into, because kaloku sifuna kwenziwe i-paperwork laa nto uba mhlawumbi
kuba sisalinde mhlawumbe into zetitle nentoni sifuna uqonda uba ithini into ye letter of authority and what so izando zo-occupier yona so ke ngoku kwabe kukho idocument eshotayo kulo mfana kwaxeseka uba ke ngoku another death okanye i-unabridged but khona into eyayishota. Okay. Then ke ngoku kwafumaniseka uba yiyo ke ngoku ezasilibazisa but before laa nto sabuza ke ngoku kumfana uba now that usigqibile usenzela yonke into andithi phayana phaa kuwe sifika kukho abantu abarentayo because safika kukho abantu apho. Okay. Ithini ke ngoku into wathi ke ngoku ubhuti hayi abantu ndibaxelele before ba indlu ndiyayithengisa so ningaqhubekeka nizenze i-renovations andina problem. Ubhuti ke sabiza ke nathi imake siswami ni sign i-deed of sale nifumanisa khona uba lo mfana lona une outstanding documents you understand efuneka aziproducile for uba into icontinue but nevertheless eyona nto yanenza uba nibe safe nina yilaa deed of sale uba siyisayinile wathi uyayithengisa ufuna uthatha mkhulu another thing yokuthina yasaqoba se-safe kuyo safuma uba imali ayizuya kuye up until agqibe so which is izawuhlala kwi-trust fund yegqwetha so igqwetha at least layikhupha imali xa idocument phelele ke ngoku so which is nalo saba kwi-safe side deed of sale natsika nemali ibanjiwe ukuthi but uyibonile uba ikhona imali ibhatelwe which is i-client okay so and niyifumanisa uba iprice right iportion right yale nto indlu eniyithandayo and indlu eno-afforda so if niyadileya nina kukho mntu onoyithathe understand so naqonda uba for i-safety yenu at least imali yenu i-safe niyikhuphile phaya and for umvala naye angakhangela omnye umntu so ii-documents eziya maziphelele nguye negqwetha aziphelelise phaa if azipheleli nina nofumana imali yenu if ile yandi okay then ke ngoku andithi mosima namagqwetha aze naye yonke into yeyakhe so ngani ke imali xa siyifuna thina sizayifumana singekho happy ngezinto okay then that was indlu enithengisela yes and now on social media ke ngoku but akalifaki nina pha ku-social media but ukhalazela the agent ne plus negqwetha but ke ngoku nina nibona kwi-social media uba kuthethwa ngale ndlu yenu and hence ukhalaba ke ngokuba let's just uba ni-clarify your side of the story kwelenu icala akho outstanding amount elapha kuyo so nibhatale yonke igqwetha nabhatala nendlu ne-transfer everything so zipha kuye so and ipha igqwetheni and apparently exesha bendifowuna ke ndesenze yam i-research ingathi ke ngoku ikhona imali igqwetha elimnikile the outstanding amount epha kuyo elipha igqwetheni for uba ezi documents because ingathi wayinengxaki wayofuna imali phaa igqwetheni nathi igqwetha no singakunika imali ethile but the remainder will ihlale until uze nezi documents and ubuphakamisile mkhulu benzitha lokhu unatsika naye lapho sothuka nathi sifonela kuba sibesilindele ngele process mos sothuka naye sifonela ba okunandifumela 5000 ngoDisemba egqwetheni so ke ngokusho izobethenge bona babethe bazawulu nikana phaya exeshini so wathi uthi hey asikafumane sena okunandifumela 5000 noma kungo March this year this year nje siphushe ke sithi nathi sifunile ngeqhweba man uyakhalaza lapho yabo because uzimele inamba zakhe ithunguko apparently so ngosithi simthethelele pha bayihamani no at least because yakhala naye laxo yabo ba nina nomabili lapho sathi hamani wathi okay uzayokwenza it means uliqhwetheni yabo ofulela tele hackiwe account yakhe ngoDisemba i-reason yakhe endaniyivile kuthiwa lihackiwe account yakhe so which is usahambi la ezondo so that ngunabanye abantu banguye yedwa unabanye caba yaba owa so ke ngoku samulwela ngoba kuba at least akwazi ukufumana loan wayifumana i-30,000 ufithi ngoku WhatsApp sibonisa ngathi la utata wathi hayi man nathi proof of payment yakhe semnike 30 so ke ngoku wayithatha into wayisebenzisa still nalapho wabe ngwanisiva amaphepha a-read pha kuye utsho na a-read amaphepha pha kuye ugqibile nalapha ku-social media bese ugqibile amaphepha but uwasile egqwetheni akawasanga lokho because uthi ufune ulinde imali iphelele but kaloku uzoyifumana njani I mean ngu-catch 22 ke ngokwelo hlobo kuthiwe phaya imali uzoyiriliswa xa amaphepha wasile
definitely. And now ke ngoku uthi akhona but akawas. But ke ayo yenu leyo into, that's the thing pha ku social media, but eyoba kwenzeka ntoni in between. I think mna wena mkhulu wakho lami icala ngobona kwami you still safe because I process nihambile and there is a deed of sale obuyakuthengisela, we understand, and there is as proof oba imali yabona out of kula sale zikhona imali ezipha kuwe, and nani ke ngoku it will be safe kweleni icala igqwetha xa libamba la mali. Okay. Yeah, understand The outstanding amount. The outstanding amount kaloku because nani i-transfers endlu, i-title zendlu zixhomeke kweza documents zipha kuwe, and should obanikwe the remaining amount, you understand, angabaleka aphinde othengisele omnye umuntu the same house, you understand. So kuni andiqondi uba ibimele uba niyawarisheka xa igqwetha libambile ezangezo, you understand. So ni safe nina kule nicala, the more ibanjwa, and the only thing esizama uyenza uconducta yena. Okay. Sive ezi documents ke athi ku social media unazo zikhona, mhlawumbi siye naye pha igqwetheni, you understand, siyothi nazi ke documents makanikwe imali yakhe lo, because ibisitsho mos into, you understand. So but ke we tried, even namhlanje I tried uba ndimlande ndimfowunele but andikamfumana at all, and mhlawumbi xa seyiphumile le into enivanithetha niphinde naye nimreferisha apha kum uba usivije betrayile, and I'm prepared really go an extra mile if uthi zikhona ezi documents sihambe sobabini to ulande for uthi make sure usafe naye, because ezi story besenza through yena uba utyelwe imali i-agents, but usuka kwethu apha will go to kweza agent ezintathu, you understand, and then siyova elabo icala le story uba kwenzeke ntoni nakhona, and ingaba ezi documents ziphelele because as usitsho ezi documents zibanjwe zeza I mean sorry imali ibanjwe zezi documents, you understand. So vapha kuzo mhlambi nabo ba explain elabi icala uba kwenzeke ntoni to kulo mfana kulo nto yalo mfana ebe engayifumani ilanda imali yakhe egqwetheni. Ngoba ke bhuti wami njebana nje seyeke ifaka kwi-social media, mna ndandisithi kuye sicela usi-involve kule nto. Yeah. Le nto bana xa usithi imali yakho akakuniki igqwetha sicela ukuya sonke, yabo, sikwazi uba mhlawumbi ke igqwetha ke liza siqukumbele le nto side siyigqibe. Afumanise kuba ngaloo mina ibekileyo uyoza ngabikho available. Ngenye imini wayetshilo apho wathi uzawuza nomalume wakhe, salinda the whole day, ndamfowunela ngokwam wathi abasesifihlweni. Okoko ke sasimane simlinda ke angade eze, but ke mna ke yona nto ndifuna iclosure ba lo mfana athi come out nalamaphepha athi unawo, sisayine sigqibe yonke into afumana imali yakhe sihlukane naye. Yenge ngibulwa additionally ibingo yo duty yethu even naleyo ba simnanzikele simncedise kulento. Ibingo yo duty yethu like just ba like sivelana naye because thina sigqibe yonke into, uza umuntu esithi ndithengisa indlu nansi, uza ne-agents zakhe, uza namadoda akhe, so thina nazi zino which is aningene ndawo but mkhulu wayazi at the same time nina nani I would say xa nibone laa nto kwi-social media inenza ke ngokuba aniyazi uba ingaziphume njani. That's why usise sithi ufuna i-closure ingaba ide mayiqokumbelwe le nto lena, because I can see you've got material, uyasebenza endlini, and xa ubone izinto ku-social media ikwenza uba mawume hey uthi nakulo mntu ebesebenza khawume kancinci mani. Yes, nabantu banentetha bhuti wami sinsise kukho yonke le nto ithethisa ininto zezinto banina nime ndawoni le nto yasebhethela for le nto ibikhutshwa abantu kaloku ngokungathi ngokuthi sakhabile sangena because ngokuthiwa hey kudala sibuza nathi sikhabile inikhabile apha endlini no i-different ese story senu. So yiloo nto ke lina ndiyabulela ngalamazwi wayo ukuthi no at least masingaxhalabi ke ngothina because into bezithethwa pha no mkhulu, the reason why ndize apha nakuni, I understand, I just wanna, if zikhona ezinye developments endingazithandiyo, just give me a call so that we can do a follow up, you understand. Especially mhlambi lento nditshoyo kum
i-practically impossible for uba ngakwazi ukwenza zonke izinto ezo apha kuni because understand zonke izinto eziniyenzile and no renovation ezinizenzileyo nithi i-go ahead nayifumana Ifuna kuyi-go ahead kaloku. Wona wasayina nazi i-deed of sale. Ayisayina naye uba ayabonga kutyatha nansi i-deed of sale. Nazi documents wasayina. Xa sibona thina phaa kwi-social media uyabhala uba only thing is nayo proof of payment. Proof of payment. Asinayo proof uba indlu siyithengile uthi ngoku bahlalile. Yabo uthi kaloku abantu bona bahleli phaa kulaa ndlu abana proof abayithengile indlu. Qha bane-proof of payment. Nathi natsika yakhe yonke nathi into ebhayinayo uba deed of sale wasayina but I doubt wena mkhuluwa I think mhlambi yabona on social media sonke sifuna uba right sifuna uba on the safe side, you understand. That's why engalandiki naphaya umbono ba ayiuzenze anonymous and akafuni uvela and you understand. But I think mna eyona ngxaki yakhe it's kuye negqwetha ngoku elagqwetha lakhe so they need abasoteleyo into, you understand. And igqwetha ke nalo should oba lirelease la mali libeka nesicengeni, you understand, if because kaloku i-remainder but enkosi mani ngexesha leni ngosharisha story sethu story senu apha kuthi mkhuluwa. Let's hope uba any developments ephuma ecaleni nizos-update nisibize kwakhona then so that we can see uba kwenzeka ntoni ngoku. But ngoku so baleka siye phaa kwabasisi kweza agents zendlu, you understand, sive uba bona bathini na then simove from apho siye egqwetheni sive nakulo.